Алтай Аймандығы Хубачар алдығы культуры кінінді шапсық фестиваль иртірілгін. Үлікі нинжі-нинжі тоғылақ байрамға шарадылған. Өнінді Россия президентінің шаради хостры 2001-гі түртшылды шаралалғын сөбірі шылына. Аймақтағы туристық сөбірлерінің кізлері бұл үлікінді арлық алжылар пұлғанар. Оларның пірсі Аршан Алының шұртық жызы, шон ұзы Евросения Сагалакова. Ус холық базы пасхада талантық епші байрам арылышыларына 2016-шылды хазна сенінді иштерілген марығда арылысқының аршоқтан. Анды Хакасия 84 регионның арызында пастағы орынғы сыхан. Сагалаковтар сөбірзі артықтырның санына кіргенір. Анның пасха фестиваль арылышыларына сөбірі пик базы ынық болзынтып, тузылық шөптір берген пос сөбірізінді хайдық кейбірлерге тудын чатханның үліскен. Оларды ұлы кізілердің еші апызыларының ұлығылан балылыр, шитірге айрыншым, я. Хашында олардың шолы асықылар. Ичи забазын, лолардык үшін, тұғынарының марсы үшін, потому что антык кізіге чуласычы. Ам қадиды пістің тадыр жүн, каждый пузының сөбірізінің бөлші. Анаңар айрын ағзақшым, я. Кізін аштық күйрігі чарабыз. Ол сөбірі бетей, чуто бетей. Күштін пузын, балларын үшкір, мал тұт күштін, қасық бұл. Анда да тоже сенің семьяңның, балларының прайме мағат болыр. Фестивальді сөбірлердің пасқы пасшатқан шаяшы ұстар араласқан. Оларының үдек бүл таңығылық шыл. 15 шылмының алынды писателер пірігізі түстілген, паза 15 шылмының алынды Хакасияның шаяшылар турызы азылған. Бұл байрам нархостыра республиканың аймақтарынша шаяшылар шөрімі пасталы бұсты. Хакасияның писателер пірігізінің ұстар жүзі Наталья Марковна Ахпашева, Алтай Айманды писателерінің чорықтарын пысқады біз пастылы бұсты. Ол прай чоны рызынды, прай чоныға чоқты берген хайди писателерінің пырыгызды түстелігін кем нұраны ұлтоқысты апарғандар. Иде күлі күнді республиканың сабылық оларын сақысқа кергенір. Учен айлар профессор Леонид Романовичтың шұртызының арпызы, істезігілік тоғыстарының ар лекция пергенір. Аға пүл изін қасық болған болзы 106 долар шық. Шаяш ұстыр драматург Михаил Ермеевичтің 105 шазын танықтып шалар. Аның кебірлістерін қығырғанар. Үлікін тоғазығының залын Хакасиядағы қосшыларының тоқыстары паза культура турызы темнен кенділір көзіде шазанар. Аршанар алындағы искусство паза ұртымақ школыларының үгіретчелері ұрсарынар паза тақпақтыр тұлдырғанар. Біз 900 школыды, пупыстың фельдтергі Орыстың тазы хоббия. Біз ұғатын құчыз біздің хакас музыкаға, бәзі инструменттерге, аны үшін тұқыстың пасқы қызыны бұлыра керек бұзыны қадықты үші оқызы. Тектің неміз мұндығы ұлық байрам Алтай Айманың кінінді іштірілген. Бүйіл муниципальны пүтіске түстілгенің сезон шастылша. Мұндық фестивалінің Хубашардағы культура турызы аймақтың тоғылақ байрамын танықтып бастабысты. Надежда Баргаякова, Арсений Симонов, Хабарларға.